Anamiyo Yesu ngimana godhiambo. Anamiyo Yesu ngimana godhiambo. Yamakokolo. Anamiyo Yesu ngimana osiepena. Anamiyo Yesu ngimana jalo. Makokolo. Anamiyo Yesu ngimana godhiambo. Anamiyo Yesu ngimana osiepena. Anamiyo Yesu ngimana. Amiyo Yesu ngimana. Amiyo Yesu ngimana. Amiyo Yesu
kende maneno duto atingi malo inie nyasaye maduoko geno joma pinyo mudho inie mitimo giloso gichiemo giruodhi nyasaye maratko inie nyasaye joma kwechi joma pinyo mudho gitingo gimalo baba kendo gichiemo giruodhi nyasaye maratego inie nyasaye kende baba oh inie nyasaye baba Anyalo duto Ogidwa baba Irokawo inie nyasaye Anyalo duto Ogidwa Inie Nyasaye Anyalo duto Inie Nyasaye Anyalo duto Mamine Yesu matek kigosi galagala matek. Pigie Bwana Yesu makofi. Nakawinjie kigosi galagala ne Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Joweri ngeni une ma expect nugona sigalagala nikech une ma wane usiepe fendi. Waimbaji sigalagala maana nyinyi ndio marafiki wa fendi. Hallelujah. Amen. Mosnanga mani bati. Salimia aliye karibu na wewe. Kone ni jabata. Mwambie jabata. Otieno makawuno ni en marapako. Usiku wa leo ni wakusifu. Wanu wapako Yesu epauni. Tunataka kumsifu Yesu. Uneno kupango laini mama na jawer lilo. Hao watu wote ni wanasifa. Kone watimo mana kionjo. Bado ni kionjo. Watimo mana microphone testing. Tunaangalia tu kupaza sauti. Hallelujah. Amen. Wanu wani mono wapak Nyasaye dakika matin. Tunataka tumsifu Mungu kwa dakika chache. Saito wanu konja tich Nyasaye mapunyo wanu wani wacho punyi chon makae to giweno nafas. Alafu neno la Bwana lifunzo mapema. Tunataka kuimba mpaka asubuhi. Koso? Donge? Si ndivyo? Iyalo chon. Mahubiri mapema. Kaeto bange wachwado wer nyaka pinyiru. Alafu baadaye ni uimbaji mpaka asubuhi. Imbadi male wati ni wer. Inua mikono useme ni uimbaji. Koja batini wer. Ambia jirani yako ni uimbaji. Aya, sidere gi Irene unadolo umiwa nafasi ma umiwa wende mokaria madeka poko waroko jayalo mokuongo. Mapio kabisa. Sidere na Irene mutupe wimbo 3 kabla tuweke mhubiri. Amen. Thank you. Asante. Thank you. Asante. Ojijo biane. Ojijo kuja. Amen. Bwana sifiwe. Opake Yesu. Opakuri Yesu jokadem. Bwana sifiwe watu wa Kadem. Hallelujah. Hallelujah. An maloso an evangelist Gordon Ojijo. Anayozungumza ni evangelist Gordon Ojijo. Ane machungi opande mar security maka. Yeye ndiye amesimamia security ya hapa. Kwa konyo record jakom miluongone Mr. Aloma. Wakisaidiana na Mr. Aloma. Kora dwaro Mr. Aloma majakom maka mondo bika mara moja. Nataka Mr. Aloma aje hapa haraka sana. Pasto vyombo zikawe moja. Alafu vyombo zikuwe moja. Na watu wasifu Mungu. Na dio pak Nyasaye. Koro kajo dala nitie gimudwa lando.
Kama kuna kitu mnataka kutangaza watu wa nyumbani. Tubiro biro kwa Mr. Loma to Mr. Loma biro kelo to biro ka. Mutapea Mr. Loma na Mr. Loma na leta hapa na tunatangaza. Kamano. Hivyo. Jonyande madonga nungea. Si nyinyi mnanijua. Doka yalo nuga kacha. Si nimekuwa nikihubiri pale. Aya miauru Jakoma Loma pio pio. Mnipe mwenyekiti Aloma haraka haraka. Kuja usalimia waimbaji. Bimondi Mos Jowerge. Juu tukishaanza tutarudi nyuma. Kwase chako to kwa dogo chien. Donge chokruok beda chielo tieno. Mkutano ni moja usiku. Koro kajo dalada wacho gimoro mana kaka kiny no timre godiochieng' ka gida wuoyo to gi report to wa report ku master of ceremony to lando to chako doko be. Vile vile hata kesho watu wa nyumbani wakitaka kuongea sisi pia hivyo kwamba pigia Mr. Loma makofi. Nyasaye mundu gwedhi. Mungu akubariki. Koro wache wach moro. Sema neno. Maniko na cha. Ile ambao uliniambia. Kasto an kwayo na. Mimi ombi langu. Kaki ng'eyo no jijo ja kwayo. Vile umejua ojijo anaomba. Kiena. Ukiniruhusu. To vyombo chayo simu. Zile vyombo zizimwe. Mondo kikel tungi ni kachiel gi kon. Ndio sileta confusion hapa na pale. Mondo vyombo chiel. Ndio tukue na vyombo moja. Koro kaun gi wach. Mkiwa na maneno. Tunena. Munaniona kaja dala nigi wach tuneni kama mtu wa nyumbani ako na maneno na kuona hata mimi wageni wangu akiwa na maneno wananiambia na ninakuambia ukupamye na Yesu ya Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Opaki Yesu. Opaki Yesu. Bwana asifiwe. Abendan majalweny kodu. Mimi pia ni mwanavita kama Mark mana. Ndipo ila tu chenro nyaka walo. Lazima tuwe na utaratibu. Ne wadhi tiyo gi gika. Sio kwamba tunaenda kutumia zile. Kendo wadhi zimo gi generator mar light kende madong. Tunaenda kuzima hizo vyombo, generator ya light peke yake linabaki. Mondo watigi magi. Ili tufanye kazi na hizi. Gimana temo yuago. Kila ambayo ninalia. Kawaida mar kanisa. Kawaida ya kanisa. Winjo ko wach pako Nyasaye. Nilisikia wanataka kusifu Bwana. Bange injili. Baadaye injili. Wadong wadendo. Alafu tunabaki tukisifu. Koro gimana yuago. Kile nilikuwa naomba. Nika jadolo sebire pap. Mchungaji akikuja. Waonge giteko mar biro chunge kanilando wach. Hatuna nguvu ya kumsimamisha eti tunatoa matangazo. Mimi na kwayo nikataka pod nunyalo choronwa dakika moko 20. Hata kama bado mnaweza kutupia dakika 20. To natieko. Bado nitamaliza. Koro kawacho chutho. Kama ninasema kabisa. Ginyingan Galus Odhiambo. Anaitwa Galus Odhiambo. Yes, ajawa Loma. Yeye ni mzaliwa wa Lauma. Feni en Chiomera. Feni ni shemeji yake. Watchman godo mokwongo. Neno ambayo niko nayo ya kwanza. Akaona nafasi marwako welo duto te. Nachukua nafasi ya kukaribisha wageni wote. Arwako kadem. Nakaribisha kadem. Wa mor kodu. Sisi mnatufurahisha. Chakruok to Feni. Kuanzia kufa kwake Feni. Wasebedo kwa makre. Tumekuwa na umoja. Wadwa mondo wa makre. Tunataka tushikane bado. Nyaka watiek chenro ni. Hadi tumalize mkutano. Ne wendo wa Nairobi. Kwa wageni wetu waliotoka Nairobi. Wa mor kodu mathoth. Basi tunafurahi na nyinyi. Wang'eyo kakusekedo. Tunajua vile mmepiga vita. Koro kaundalaka. Mkiwa hapa kwenye boma. Beduru thuolo. Kuweni na uhuru. Beduru kungeni undalau. Mkuwe na uhuru mkijua mko nyumbani. Na winjo ko iwak. Nilisikia mumelia. Ane mana wuoyo gachiel kuomu. Mimi ndo nilinena na mmoja wenu. Nugombo mondo wakel security ni wamany police. Ya kwamba tulete mapolisi. Police okrit liel. Polisi hawezi akalinda matanga. Liel rito giweg dala. Inalindwa na wenye boma. Wan waonge gwarruok gi joka jodongwa. Hatuna shida na watu kwa wakwe wetu. Koro kanitiere ng'ato. Ukiwa na mtu man gi pache ambaye ana wazo lake. Akwayi maweche ariyo. Ninakuomba maneno mawili. Miwa luor. Tupe heshima. To kaluoro tami miyowa. Ukishindwa kutupa heshima. Tibede kata mag wich kuot. Basi kuwa hata na haya. Ni ng'ama tino nindo. Ya kwamba binti mdogo amelala. Oweyo nyathi. Ameacha mtoto. Oweyo lit. Ameacha uchungu. Koro kibiro dwanyorika. Ukikuja kuleta ujinga. Nidwa ketho chokruogni. Unataka kuharibu mkutano. Tang'nwa nyusi kaka jinindo. Basi tutakwambia vile watu ulala. Akwayo jokadem duto te. Ninaomba watu wa kademu wote. Kanitiere ng'ato. Kama kunaye mtu yeyote. Manyalo gombo no madhgire. Ambaye anaweza tamani ya kunywa kitu yake. Kata ni ting'e. Hata kama uliibeba. Madhi amadha. Wewe kunywa tu. Timade gi oko. Na ukunywe kule nje. Koro bikode ii. Kuja nayo kwa tumbo. Mano bende welo. Hiyo pia kwa wageni. Kani ting'o giri moro. Kama ulibeba kitu yako. Ting'eno nyalo chapika. Na unajua inaweza kukutingisha. Wayieni udhi ochapie pap. Wache kakutingishe kwenye uwanja. Toke pap maremo dwa bedeni. Lakini sio kwa uwanja wa damu ya Yesu Kristo. Wechegi. Wacha nikwambie maneno. Kineno na deki tawe to kangi chapi to kiluonga. Ni ukiona ni hivyo.
Koro wakwayo kwe makende dala ka. Ninaomba amani tosha. Wantiere gi vijende moromo rito liende ni. Tuko na vijana ambao wametosha. Kendo biro wer maonge ng'ama ogwaro. Tena mutaimba bila mtu kuwatimiza. Koro ka in jadala ikelo fujo wanenore kodi. Wewe ukiwa mwenye boma leta fujo tutapambana. Yaka jodongwa ikelo fujo wanenore kodi. Wazee leta fujo tutapambana. Ya Nairobi ikelo fujo wanenore kodi. Umetoka Nairobi umeleta fujo tutapambana. Kanyo koro kwako neni ni timo nwang'o. Hapo hatutaangalia umetufanyia nini. Mondo miyo gwedhu. Mungu wa amani awabariki. Ukupamie na Yesu matek kabisa. Pigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Amen. Dongo bedo gi jokadem. Jokadem fwane kama. Watu wa kadem msimpunge tu hivi. Angeni ka nitio jonger, jonyakweri. Watu wa nyakweri Bwana sifiwe. Amen. Jakomo se wacho maber kendo mane gima no wacho ni kaber. Mwenyekiti amenena vizuri, alisema hivyo. To mondo wami time mondo opang pap. Tumpe nafasi apange uwanja. Koro ka papo se pango. Kama uwanja imepangwa. Koro koponi jadala ni giwach. Kama mtu wa boma kuna maneno. To ine jalmo wuoyo kano. Ona yule ambaye ameongea hapa. Kikimuomria muoma kwa master of ceremony marwa mawendo. Usingilie tu yule ambaye anaendesha hii program. Donge kamano. Ni hivyo. Ukipamia na Yesu kadua kwa microphone. Pigie Bwana Yesu tukirejesha microphone. Erokamano wadwa. Wadwa no paki Nyasaye. Jerimo ikore mar pako Yesu. Wangapi wako tayari kumsifu Yesu? Jokadem. Watu wa Kadem. Chunya gombo biro Kadem. Moyo wangu unatamani kukuja Kadem. Tukawuno budho riwo waka. Na leo basi mkutane mekua. Wadwa riwo paka Nyasaye tuwamiel Nyasaye kamano kwa budho nyaro. Wadwa. Tunataka tusifu Mungu pamoja tukikana bibi. Awije sigalagala matek. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Sigalagala na Yesu. Ere machalo kodi Jehova ere machalo kodi Wapoinda lo duto ba Ere machalo kodi Jehova ere machalo kodi Wapoinda lo duto Ere machalo kodi luandana Jehova nani Ere machalo kodi Wapoinda lo duto Ere machalo kodi Jehova ere machalo kodi Wapoinda lo duto Ere machalo kodi ba Okanwango machalo kodi Yesu na Okaneno machalo kodi ba Okaneno machalo kodi Yesu na Yesu wa manyelo pako kawuono Yesu wa makora sungo tinende Yesu wana makora luongo tinende Ere machalo kodi Jehova ere machalo kodi Wapoinda lo duto Ere machalo kodi Jehova ere machalo kodi Wapoinda lo duto Wapoinda sigalagala kadi sigalagala Elwechile Yesu luanga Onge niseche moko losigima Moko bendo chue gilo Mago duto Yesu loyo Onge machalo kodi baba Ani niseche moko losigima Moko bendo chue gilo Ani baba mago duto ini loyo Onge machalo kodi Tinkoni malo wachine Ere machalo kodi Jehova ere machalo kodi Wapoinda lo duto Ere machalo kodi godhiambo ni baba Onge machalo kodi godhiambo ni baba Ere machalo kodi godhiambo ni baba Onge machalo kodi godhiambo ni baba Ere machalo kodi godhiambo ni yawe Onge machalo kodi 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 Sigalagala Inekende Yesu inekende miromo Yesu inekende miromo Such a window
choringawa kapeka pakida palinawa aye suire matuma weri bochieno aye suire matuma weri bochieno aye